Lumding ari ap along an sangtan yo. Kopi apotlo ma pulo tangte scooty heno da. Lapulo neli men lake Mirlongki Rongphar. Neli ahok pen abangke Lunsepo pusi rat atum nanghok. Ai, mek ke er thulo ke chethan jo. Tais phot pen pabon lok si arleng dolo, thiyok dolo, do-etlo dak. So, hello family, angton handa adap keme kardom de ho lapen non neli ke daim abang lo pulo tangte, ha Diphu an YouTuber meet up hedi. Kedun, kachetongdun ni pu. La, hem asor abang e dunde tho, amatsi non abang e hala ejirpo he, jirpo pensi dampo pulo lapen non adap lo pulo tangte 6:30 lo ya apor, apor abang he, amatsi super bike lahai ta start thai jat thailo, non abang ke la he, hem pen hedi kebarpo pulo, lasi nanglang-un bomlo lapen akethe, akethe YouTuber atum handa chetongdun long-etpo. Di. Mo dak theklong-et. Mo labang aphone nong palang na. So don atum dam nang de honte yo kangsam ong ekdom chikup pring ano. Oh, sampik non lom julok tu ke. Da, ke adim le chetong nang de, neli dunde de sita. De ho mo adim le chetong nang te. Nangpaklang pon pang ton hanta. Bye bye. Ale yo, pu ni jirpo ta. Ke, non abang e barphitpo pulo dak pen, hito pik lang ho netum West Karbi Anglong pen ha Diphu an hedi. 100 up kilometer lo pulo tangte mo nangthanpo ja seta. Non abang ke yo. Trip along abang ke kilometer 32.7 lo yo. 32.7 lo. Ke non ne dampo pulo da. Dam loi lang ho. Hala ejirpo atum olai elo ne olai le ne ko. Kopi road pen dampo ke? Itum he. Pu ha Lumding road pen tha. Dei. To, te mo ha, ako mo ni jirpo atum hanta ako nangpaklang thupo, halatum ta nanghong dinglo. Lasi non a-time nanglo pulo tangte yo, nangtum theklonglo ke. Wah, 7 o'clock lo. 7:17 lo. To don atum non abang e jangthu thai ajat et pen hedi, kebarpo pulo yo. Lake dak, ya, Dongkamukam petrol pump ho. Amatsi non abang e kedampo, ma dak Dongkamukam pen hedi. Keson dak phin pon chom nanglang bo. Lumding ari ap along an sangtan yo. Kopi apotlo ma pulo tangte scooty heno da. Pu sara scooty ba. Oh, non abang tension yo. Kosonsi ha Diphu an lengdun un lang ma. Adha ghonta bak dolo netum dak asimar asimar non. Yo gari abang ke damlok lok lo netum nangsi damlongle rek lo yo. Anta. Alam abang e servicing si ani ding hoilo thola chiklo jonni bak dolo amat. Kitong problem ne, ne han ateng ke flag ko ma flag ke vlog i adim nang ta helo thupik theklongle. Bike atum ason ali de. Yo, mat ta siksak le, siksak le. Non ke lapu ta kali, lapu ta kali, halong ka le dam nang ta helo o le. Oh. Engine pine ko non la. Pasang che sanang bo mele ko san lo, che start hoi lo ga. Kali flag alen mo Diphu lenglo te flag lar dam vek lake. Angton lo lar jap ko. Lar jap mo. Oh, lason thek ni. Oh. Kali ako la. Flag lar lo me ador ko pan ko yu. Ne ta lason pho lo. Alam abang e. He. I card polo la yu. La he. Oh, chuning I card polo di. Koka. Van det bo. Chuning e ne nangchetong longle det. Chuning ba chetong longle det ma. I card ta avedet non laso ningkan nang I card ave to. I card doning polo di alam abang he. Asapso langme chet ja he ko I card dolo te he. Dosi rani chet ja da sir. Oh. Non itum do abang he ha Diphu pen ha Lanka, adak along lo network ta ave, jat ta ave, amat la phone a camera pen shoot aret cholo yo. A few moments later. So, don atum non e Diphu an nangleng-et lo yo. Diphu an nangleng-et pen amat la scooty abang di amo heno dak mati amat mobil. Mobil avedetlo bon pu ya lo. Lasi mobil abang lar plot po pulo yo. এইটোৰ ভিতৰত ফিল্টাৰ এটা থাকে, ফিল্টাৰ এইটো নাই। মবিলো নাই। Non ladak pen 8 kilometer, 9 kilometer dolang bo. মবিলো নাই। Kalang lo ko. Kopai lo ko. Di. Mobil ave pen ho, mobil nanglile pen echet ave. Mobil empty. Langlo kudi karalo. Okay, finally non e recreation park along nangleng-etlo yo. Uff, ba. Non bang e aticket ha? 90 online do ma? Avi. Cash avi pu ma? Cash, cash avi. 90 ha? 90 amun ni long do pon diko. Non bang e dak nijirpo atum aphan inghongkoklo yo. Nijirpo atum nang lapu-an pen vangbom la. Nan nan ni nangchingbodun det ti latum bang non bang arlo an kelut dampo pulo yo. Nang ephoi bak vang ma dak ha? First time lo. First time lo ma? Ephoi dak vangve la? Vangve la. Ke arlo nanglut-et pen a view bang lapulo yo. Lapu hong hala bang e first entry gate lo. Lapen yo, lapu-an lo pulo tangte yo. La langmenei lo yo ne hane la yo. Langmepik an la. Oh, lapen bang e mek ke-er thulo ke chethan joklo lo ne he. Mek er tan an lo. Mek erpiklo. Son son ne akhai lo damlo the di mek he. Mek bang he. Erpikpik. Kopai langno lo. Helo hoi lang bon ko dak pen hodi. Ma ase helo ile hat dam si do. Non e dambomlo yo, lapu nijirpo atum ta vang-etlo yo. Non si nangleng la. Masi dambom dambomlo yo. View ke lapu henlo yo. Langmepik an. Lengdappo, lengdappo. Lomso lote, ase arjulongbomlo hala dak kethe atum. Dom dak ke yo, ingnar a-gate mane ingnar jonni padokok yo. Langmesen. Langno ne, non bang ke kedun loklo yo, adim ta thepik. Recreation park lapen la bang hadi ingdeng pho lo, non ka-meet up ke he, ingdeng pho lo. Langmesen, langmesen. Don atum dak ke Serdihun akor mandu to yo, langmesen. Boko check pen lok bo. Ante bamboo. Check pen mali di, bamboo pen ba. Po lasi la alang ahin pen ta jirli jirthom dopo, ne ahin pen ta jirli jirthom dopo chok ke di. Lapen te, ne ta ne ahin pen ta ako man lam ningjepo, non bang ke laso alam si damlo po, padam pen na di kalima kalang. Lasi ne ahin pen AC advisor pu masi advice nangpidun le he. Kalima kalang. Chok ke di kado eta. Chok, to choro parpiklo, alangli sami malom suvet pen apor nangchipidun pen. Kami theklonglo, ingsamlo, mesenlo. Ansose cherap cheto pen, i Karbi Anglong YouTubers tumi achethe pating nangpo, pangtang nangpo. Lapen te lapulo neli men lake Mirlongki Rongphar. Neli ahok pen bang ke Lunsepo pusi rat atum nanghok. Jimi Jinu sita. Lalo lapen subscriber bang ke non mat ke, la-an le lang, active te dat amat hedi 45,000 something dolang ma. Thank you. Choro parpiklo, Rongphar sangho ke hephan sami. Lasi chohang pon phit nang Longni, Longni Utam. Recreation park along lapulo tangte yo, lapulo. Langmepik an view hedi. Ha? Pabon pen lo, yo don atum dak recreation along ason ta do yo. Maintenance ni la. Ha? Langmesen, lake lapu ke ar ali, lahai apot hedi. Pabon yo. Oh, la tiles pabon. Tiles phot pen pabon lok si arleng dolo, yok dolo, do-etlo dak yo. Langmepik an. Langmepik yo, don marli tu. Ante lapen. O bang lapulo tangte. Hempheng song ta do. Sita la cement pen lok si simar bo. Ekdom chek ateng di. Don atum non abang e Karbi Hemtun hedi jui pon rai pu yo sapso yo Karbi Hemtun. Bidya Sing Rongpi to. Akai pho pong e ho. Tong tong heno nelo bo. Lahai akai pho pong e. Chin na hu. Bukan itu chin. Kali cement nang seloti. Ka, ka. Karbi Hemtun. Son nang ti, langmesen na. Langmesen ko. Ahok ateng ko yo. De? Cement yo. Cement sita ini ke check system he sita. Cement sai de lang ton ta yo. Hem. Tiar check. Labang chek yo, labang e. Labang e chek. La tola pa kan ka tola he. Oh, la. Prek tan yo. Dah, dah ma. Chulhai rusi ta ho, ho ting di ho. Oh, rusi de rak di. Oh. Tile na ave atum mane hang helo ko jo. Don atum langmepik an. Angsong pen ilo pulo tangte. Ajar bom do ko ko. Non abang ke YouTuber meet up along dunpo pulo non abang ke. So, don atum non e ani chodun thupo pulo yo, dak YouTuber meet up along di. Pilo ko na chepharai e. Adok atum an chetang lap lap lo yo. Non itum banghini pen lo, lai, PYT pen. Amatsi machine ase ta dokok po. Isi arjulong. Ase arjulong oi det po. Amat non ba an chorong po don atum de ho. Athe mane kedam helo binglang mati di. Adap pen ta an nangchuchi di ko, alam nang e. Selu. Ke bang tong bo de tu ta. Itum tu lapen tu bar he hala jirpo atum gari problem ke-ong ko. To don atum non abang ke hadak YouTuber meet up along pen hedi vang ejat elo yo lapen hem chingjok po pulo amat nijirpo abang hala abang bag chevan tini det ho hadak pen amat hala kachingthum nang non apor lo pulo tangte. Wan ho non 4:50 lo yo. 4:50 lo apor abang ke. Ya, 5 o'clock pule pudet ta choklo he amatsi kedam pulo. Non dak recreation park along pen non si kaulai lang pulo. Ko-an ghonta tong nai ne. Chinine detlo mo hem lelo pulote ako nangpaklang po de. A few moments later. So don atum non abang ke hem nangleng chilo yo lapen non apor abang lo pulo tangte apor dopik anlo. Amo nelitum hadak, ha Diphu pen nangbar lo pulo tangte 5 o'clock ne kopine ho non 10 baji lo yo dak an hem nangle an abang ke. 10 baji ta apar lo ne pine ho nangpaklang po de ho nanglitum aphanta. Light abang off check po. Yo, 10 baji kepleng po. Lapen kilometers lo pulo tangte yo 300 above yo. Langlo ingsampik hala pu east inat abang hedi la-an ingsamse lapu west inat abang ingsampik ho. Lapen non pu hemsor lahai atum lo pulo tangte mek janglap lo yo. Non neli an chotlo. Sampik te angton anta ajo keme de ho. Bye bye. Mo ako next years nang le ako chetong thu pame nang de ho. Kardom ajo keme angton anta. Bye.